Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, madandanagan dagardo kan lakay Ignas, gapo iti panagsakit ni Alona. Nadakamat pa iti balasang amabot-buteng daytoy, gapo iti napasamak arangat. Ipagarup na nga mga nusublyan idadagiti kakadwapay dagiti bandido. Inlawlawag met kan kuana ni Gardo nga awanan ti rumbeng apagbut nganda, tanatalged ti lugar a napananda. Iti daytamit lagun daway, kinasarita ni Brando ni Diana nga agtung palatan iti kayat ni Lindon, tapno awan ti pagparikutan da. Ngem impaganat get ti balasang nga uray anya ti mapaspasamak, ket di nantutong palen ti pagayatan ni Lindon. Nadanon nga rod ti rabii, impakaamo ni Celia kada Diana ken Doña Dolores, amabalindan ti aglibas. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Manang Dolores, Diana, Apay ka di, manang. pimanaw dagiti daddo maabantay ti mansyon. Agsagana kayo. No makakita tayo iti napinta sa gundaway, aglibas tayon. Sigurado ka iti dayta, Celia. Wen, Manang Dolores, magnatayo iti likodan ti mansyon. Addain saganak amabalin tayo apagbatayan nga umuli iti pader. Agtignay tayon. Sige, manang. Mama, agsagana kan. Wan anak ko, nakasagana akon. Sumurot kayo kanyak. Aginayad tayo laang amapan iti likodan ti mansyon. Umay kayon. Mabitlang, senyorita. Manang Dolores. Apay anagsardang tayo, manang. Sakbay arumwar tayo diti mansyon. Siputan tayo pay no dagbambantay abuyot ni Lindon iti pagnaan tayo nga aglibas. Wen, manang Celia. Panagkunak, awan dagiti agbambantay. Celia, kartingan tayon ti rumuar dito yung mansyon. Sige, Manang Dolores. Ituloy tayon ti magna. Umay kayon, naskan ang makalibas tayon itaarabi. Mama, kabailang ka di pa'y ti magna. Awan ti rumbo nga pagdanagam kanya kanak ko. Kartingan tayo ti magna, tapno makalibas tayon. Makarwar tayon diti mansyon. Kartingan tayo pa'y ti magna. Awan dagiti agbambantay dito eh. Sige. Darasin nyo. Sandi na ti papanan nyo! Ni Brando, nakita na tayo nga agliblibas. Manang Celia, anya ti aramigan tayo. Diyos ko, umasidagan ni Brando. Celia, Diana, awan ti agpadpadlaw apanggap tayo taglipas. Adaytan. Sandi na ti papanan nyo, kunak! Ha? Ay, kwa. Agpaangin kami lang dito ruwar ti mansyon, Brando. Iti kastoy nga oras? Pudno ti ibagbagan ni Mama, Brando. Nagpudot ngamin iti unag ti mansyon. Iso na panunot mi ti umay agpaangin dito ruwar. Sigurado kayo? Wen, Brando. Nalamiis ngamin ti puloy ti angin di tiruar. Ngam itay imasidag ka. Kala at abimara. Anya ti kayat mo asawan? Bakit silya? Imasidag ngamin ni Satanas kada kami. Anya? Siya ka di ti dakamatem masatanas? Bakit silya? Asino pa'y kuma, Brando? Saan ka di nga agnanaad iti impyerno ni Satanas? Isoan ako nakakala at abimara idi imasidag ka. Gaputa si bibiyag kapaylaan. Maurura mo ti kararwam iti impyerno. Nita... Huston, Brando! Di mo kabilan ni Manang Celia. Ibabam tilayat mo kan kuana. Talagang asutam ti pongtot ko kan ka. Bakit silya? Ti ko na mga ta, kit di katutupan. Diyak pa'y lang malipatan ti naramid mo kanyak. Wala! Agsubli kayo nito nagtimansyon. Iparit ko, ti pa nagpaririyo dito yung ruwar ti mansyon. Kumusta dito yung mansyon ko, Brando? Ayos, boss. Awan ti nagbalin na parikot. Nasayahat nga rin no kasta. Kahit, kumusta ni Diana? Awan ti rumba nga pagdanagam ka ni Diana, boss. Napintas lata. Diyak kayat ti panagisa mo iti bangbangir, Brando. Boss,
Awan ti sa bali akay papananti panagisam ko. Talaga mo ta nagpintas ni Diana. Awan umasping iti kinapusaksak na. Kasla ison ti Diyosa, dagiti babae ang nagpipintas, boss. Pudnot ako nam, Brando. Adu alalaki ti agtarigagay kan kuana. Ngem aging ga si bibiyagak. Lapdak ti asino man nga agdaton kan kuana. Kasta ka di, boss. Wan Brando, madadagal ti ulok no saan na siyak ti pagtungpalan ni Diana. Kas makita met, nakapimpintas. Boss, no di ka pa ilagaramit iti wagas, tapno maikotam ni Diana. Amangan no agbabawi ka, ngam naladawan ti amin. Saan to ang mapasamak na ita, Brando? Saan ak ngagbabawi? Gaputaadan dito'y ikot ko ni Diana. Boss Lindon. Ala, agsagana kayo kadagiti kakaduam. Adda na pateg apagnayo. Sa dino, boss. Kas iti sigod. Mapan kayo di pantalan. Adda sabten nyo a shipment. Manipod kadagiti connection ko. Ariglado, boss. Ngem tanangan nyo lang ti garaw yo. Jak kayat amabulilyaso ti pagnayo. Boss, agtalag ka kanya. Awan ti mapasamak abulilyaso. Siyak, paiti ko nam. Nasiglatak, boss. Namnamag deta. Jak kayat ti pasig asawla ang Brando. Boss, awan ka din ti panagtalag mo kanya. Saan nga iti deta? Ang jak lang amin kayat amaulit pa'y tinapasamak idi kada kayo. Nga adda nakaengkwentro yo, anakatayan, ti maysa akadwayo. Ha? Ala, dumngeg ka. Tay bagak ti rumbeng nga aramidin yo. Sa anak ngagmayag iti papanakala na. Agawid ak madla dagos. Apaman na malpasak ngagsapol iti panggadak. O sige, Gardo. Agan-anad ka kuma. Wen. Ken uray da kayo mat ka ni Tata Ignas. Amom ka din ti papanam iti dayto a lugar. Wen alo na. Basit mo tili ang nagdapatan tayo. Sana kong nagbayag. Agpakadak biit ka ni Tata Ignas. Sa dino ti papanam, Barok. Nakapeles kamat. Inakagsapol iti panggadak, Tata Ignas. Kasta ka di. Mapanak iti cintaan. Bareng adu ti agkasapulan iti kargador. Ala, sige. Sika ti makaam mo, Barok. Ngam nagpakada ka din kan ni Alona. Amangan no sapulan na ka, no di na ka makita. Nagsaray ta kamin, Tata Ignas. Ala, agan-anad ka nga rod iti papanam, Barok. Amo yun, teramitin nyo. Apaman na makagteng tayo di pantalan. Kaya't ni Boss Lindon, ngawan ti mapasamak abulilyaso, kakadwa. Reglado, Brando. Ayan, Brando. Di tayo basta agtalag kadagiti katransaksyon tayo. Ang mga no tag-trader kadakwada. Kita tayo, ti punterianda. Gani! Boss! Iparpartak mo pa iti panagmanihom. Kas kala driver ti karro. Nagbuntog ti panagmanihom. Reglado, Brando. Kasta ti kayat ko panagmanihom, gani. Kas lakam kamatan tayo, ni kamatayan. Daras tayo makadanon, ni tipapanan tayo. Brando! Jay lalaki ang magmagnanalabsan tayo. May lasin ko na jay. Sino day ta lalaki? Jay lalaki ang danog itirupam. Anya. Ay, isarteng mo tilogan. Kartangan. Ala, iman ni obram tilogan. Mapantayo iti nakakita iti dayjay a lalaki. Ang Brando, sa-isayan kayo lang iti oras iti dayjay lalaki. Nasa babay, kakadwa. Nawaya pa iti oras tayo. Brando, di mo matlakabalan dayjay a lalaki. Amangan no ulitan na lang, tinaramid na kang kaidi. Agtongpal kan. Mapantayo, itayan na. Kasaritak tiyawanan ba eh? Pare, Si kamanan. Anya ti masapol mo kanya.
Relax, pare. Awan ti dakas nga ramidakken ka. Masidagakken ka, kas may sagayam. Saan kahit akabosor? Anyo. Mabalin ka di amamwak no sa dino ti papanam. Agsapsapo lang iti panggida. No kas nga rod, matulungan ka iti day tabanag. Anyo. Kas ken ka ti kasapulan me. Nasiglat, ken nalaing ang makilaban. Sigurado ang maragsakan ti boss mikin ka. No laki di, tao manugot ka iti singasing ko. Boss ko na. Wen, bak nang ti boss me. Wen gaya, anya tinagan mo itayin? Kasla nang agkoy din, tinagan mo. Nalipatak lain. Gardo tinagan ko. Wen, malagip kon. Tinawagan na kay di ti kadwa mababae, tinagan agardo. Ngam, sana nalawag kanya. Kaputan nagririta iti day di agundaway. Siyak man di Brando. Makanawan nak ti boss me. Wen, amo kong tinagan mo. Tinakamat idin ti kadwa. Nukas na nga rod. Agam amutan. Saan tan nga kabosor? Brando! Wala daw tayo, hindi pa panan tayo. Wen! Sandak nga po rin na makisarsarita kin ni Gardo. Wen nga yan. At ka di cellphone mo. Ta, kontakin ka, ano ka sana? Awan, Brando. Ay, piman ka, met. Nalabit nga awan ti gatang mo. Saan pa yata ito iti maudya pa nagkita ta, pare? At ang tumanin. Anunuta man na yung bag dya imjayak king ka. Wala, panawan ka pa eh, Gardo. Pasig ang lalaki ti kakadwa na ito nagtilugan. Sana mapagtalkan ti langada. Amo kada kasti di jaya na trabaho. Isungay nasit ka na. Asino di baknang abos na adakdak kamatin na. At dalakit di sana nasaya at nga aramid na. Gapo ka ni Brando. Saan ang natuloy ti panaglibas tayo, Manang Celia? Saan amay may sa ti aldaw, senyorita? At danto pa'y gundaway a panaglibas tayo. Wen nga rod, Manang. Di tayo mapukawan itinamnama. Senyorita, Kasanun ti pa na ang sapul ko kan ni Ruben iti lugar ang nakakitaakan kwa na. Isulaang ang tinamnamak apag kiddawan iti tulong. senyorita, Ngam, kasano asapulak? Kat adda tayo mat iti mansyon. Kaya rigan tayo ti may sa abalod dito eh. Saan tayo anawaya arumwar? senyorita, Ngam patyak, iti saan nga agbayag? Makalibas tayo matlaang. Diana, Ha? Anya ti ibagam kanyak, Lindon. kaya't ka lama kasarsarita. Awan ti oras ko ang makisarita kan ka. Mabitlang. Di na kumamat panawan. Awan ti rumbang apagsaritaan ta. Kasarita na kumamat itinasayaat. Masaksakitan ti riknak no kasta ti ipagpakitam. Masakitan ka. Anya ti aramidam kada kami. Ti panagkunam. Saan kami ang masaksakitan? Diana, Among matlagayam ti masakitan, Lindon. Ngam apay nga aramidam ti kastoy kada kami. No kayat mo anasaya at ti panakisaritakan ka. Ited mon kada kami ti waya-waya. jak aramidan dayta. Iti kan ito awaya-wayaan kayo. Ang mga nudikan makita. Ay ayatan ka. Mapukaw ko ti limbong ti panunot ko no mapukaw ka. Saan ka di anabayagan anapukaw ti limbong ti panunot mo? Di nak kumamet pagpungtutan. Kasarsarita ka itinasayat. Awanan ka itibain, Lindon.
Impupok na kami diti mansyon. Si kanti kadaksan anam amok. Dayan, Dito kan. di mo panawan anak mata. Ibatan na ka. Masaksakitan na ka. Diana, ayatan ka. Tinakarakwapan. Ayop ka. Ibatan na. Ipasam ti anak ko, Linton! Di mo pagaramitan iti dakas! Sumartan ka! Di naksipatan. Inaramutan ti rupak. Dahito ti para ka na. Awanan ka iti bain. Nagdaran ti kinaramutam. Awanan ka iti bain, Lindon. Awanan ka iti bain. Sumardang ka, Diana. Di mo sarapan ti imak. Awan ti karbangam amang kabil kan ni mama. Mama, kumustang tirik na? Nasakit pa ilang ti tiyan ko at inanog dayjay Alindon, anak ko. Mama, masya naklaon na yan kan ka. Di ka agsangit, Diana. Kabaulak na ito eh. Di nakpagdanakan, anak ko. Mama, Dahito iti tandaan, Noan yaman ti mapasama kanya. Ipatpatag kaunay, anak ko. Amok, asaanan nga agpaot pa iti biyag ko. Dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.